Certains poids ne se voient pas, certains fardeaux ne laissent pas de traces visibles, et pourtant ils sont là, imprimés sous la peau, inscrits dans le corps, à l'endroit où l'innocence aurait dû rester intacte. J'ai grandi dans une image qui n'était pas la mienne, un corps qu'on m'a montré avant même que je le comprenne, un regard projeté sur moi qui m'a fait croire que j'en étais responsable. L'innocence arrachée, la mémoire du sacré brisé. J'ai grandi en portant cette empreinte, ce secret gravé sous ma peau, comme une brûlure invisible qui me rappelait chaque jour que je n'étais plus tout à fait entière et encore moins légitime. Elle reste là, enfouie, imprimée dans les muscles, gravée dans chaque respiration. On croit qu'on les a laissées derrière, qu'on peut continuer comme si de rien n'était. Mais elles sont là, toujours. J'ai bâti des murs, plus hauts que moi. J'ai serré les dents. J'ai fait comme si ça ne comptait pas. J'ai fait taire le corps. J'ai anesthésié le cœur. J'ai muselé la petite fille qui criait à l'intérieur. J'ai appris à tenir, à encaisser, à ne rien montrer. J'ai mis une armure sur mon cœur. Pas par choix, mais par nécessité. D'un monde auquel j'avais la sensation de ne pas appartenir, de codes dont les masques m'échappaient. Mais chut, pas de scandale. Mais chut, arrête avec tes visions. Ce ne sont que des rêves, mais chut. Compliqué de te comprendre. Puis arrête de vouloir sauver le monde. J'ai tenu, peu dormi, beaucoup rêvé et pleuré. Des cauchemars, parlé dans le noir, crié en silence. Parce qu'il fallait bien avancer. J'ai voulu me fuir. Alors j'ai cherché ailleurs, dans les autres, dans l'amour, dans l'attente qu'un regard extérieur me valide, me confirme, me répare. Mais quand on cherche à l'extérieur ce qui nous manque à l'intérieur, on ne trouve jamais rien. Rien, sauf des répétitions. Pas tant de trahison des autres, mais de trahison de soi. J'ai avancé en force, en contrôle, en silence, jusqu'à ne plus savoir si sous cette carapace il restait encore quelque chose de vivant. Parce que c'est comme ça qu'on survit, non ? On devient ce que l'on attend de nous, on se façonne pour que plus rien ne puisse nous attendre. On verrouille ce qui fait mal. J'ai tout géré, tout assumé. J'ai élevé seul, j'ai bâti seul, j'ai porté seul. De l'extérieur, j'étais intouchable, brillante, capable de tout. Mais à l'intérieur, je saignais. Et cette impression de ne jamais être, à force d'en vouloir trop. On m'a dit pourtant que j'étais belle, on m'a dit que j'étais forte, on m'a dit que j'étais intelligente. On m'a quittée aussi pour ça. Ou bien je suis partie, pour ne pas mentir. Et ce vide, toujours. Une vie effrénée pour ne pas trop penser, pour ne pas m'immerger. Un gouffre en moi. On croit toujours qu'on peut tenir encore, qu'il suffit d'un peu plus de contrôle, d'un peu plus de volonté pour que la douleur s'efface. Des signes, des alarmes. La mémoire du corps ne ment pas. Elle parle quand on refuse d'écouter. Elle hurle quand on fait semblant de ne pas entendre. Et moi, je n'avais jamais écouté. Alors il a fallu que mon corps explose. J'ai résisté. J'ai voulu tenir encore. Parce que c'est ce que je savais faire. Jusqu'à ce que je m'effondre. C'est là que tout a commencé. Que je remercie chaque jour mon corps de s'être dissocié de ma résistance à tout prix et de mon âme qui m'a averti que je partais, que je n'avais jamais été, qu'il était temps. C'est là que j'ai compris que je n'étais pas qu'une armure, que ma force ne se trouvait pas dans la résistance, mais dans l'harmonie entre ce qui, en moi, demandait à être réuni. C'est là que j'ai compris que je pouvais être le cœur autant que le bouclier. Et j'ai guéri, j'ai pardonné, j'ai souri à chaque murmure, à chaque rayon, à chaque frisson. Vraiment, totalement, par moi-même. J'ai cessé de fuir pour me trouver, me connaître, rassembler,
à prendre toutes mes parts disséminées. Car la seule vérité qui compte n'a jamais été à l'extérieur. Aujourd'hui, je suis cette armure et ce cœur, l'ombre et la lumière, la force et la faille, la source et l'essence, le feu et la cendre. Tout ce que j'avais cherché était déjà en moi. Et pourtant, évidemment, même aujourd'hui, je ne suis pas infaillible, personne ne l'est. Je vacille encore. Il y a des liens qui réveillent, des liens qui nous mettent face à nos propres illusions qui restent, des liens qui nous rappellent que nous ne sommes pas arrivés, que nous avons encore à laisser, encore à dépouiller. Alors oui, bien sûr que j'ai encore des blessures qui se réactivent. J'ai encore des moments où je me perds dans mes propres ombres. Mais aujourd'hui, je ne les combats plus. Je les regarde. Je les accueille. Parce que c'est aussi ça, être entier. Accepter sa tristesse, accepter ses failles, savoir que ce que nous avons traversé nous a construits, mais que nous ne sommes pas obligés d'en faire des prisons. Ce lien, je l'ai aimé, vraiment, profondément. Cet amour est toujours là d'ailleurs. Un miroir de ce qui devait encore être laissé, de ce qui devait encore être déposé, de ce qui, en moi, était encore une illusion. Oui, il m'a bouleversé. Un lien ne s'efface pas, un lien qui, même dans la séparation, reste là, ancré dans l'âme comme une évidence, une empreinte. Parce que certains liens ne sont pas faits pour être compris. Ils sont faits pour révéler. Et honnêtement, je trouve que c'est une chance de permettre de voir ce qui reste encore, de l'intégrer comme une part de soi. C'est pour ça qu'aujourd'hui je le vis autrement. Parce que tout ce que j'ai appris avant, tout ce retour à mon essence, tout ce qui a fait de moi qui je suis aujourd'hui, me permet de le traverser plus sereinement. De la tristesse, oui, des larmes, oui, nécessaires pour évacuer et en vouloir un peu quand même si pas longtemps, à l'autre, à soi, à la vie, à l'univers. Mais c'est ce qui est magique quand on a commencé à se connecter à sa source. Elle ne tarit jamais. Elle peut s'emballer un temps, se demander si elle doit encore couler. Mais quand le cœur s'est nourri de sa propre énergie, il devient notre plus bel allié. J'aime l'idée d'aimer. J'aime cette chance incroyable. Ce lien ou un autre est là, mais dans la place qui n'occupe plus mon espace. Il existe comme une étoile dans le ciel, comme un feu qui ne s'éteint pas, mais qui n'a plus besoin d'être attisé. L'amour n'est pas une quête, ne dépend pas d'un autre, n'est pas une entrave, si ce n'est dans notre résistance. J'ai appris à aimer librement, sans possession, sans attente, sans avoir besoin d'être aimé en retour. L'amour est un feu qui se suffit à lui-même. Ce feu est sacré. Et aujourd'hui, j'ai appris à l'honorer pour moi-même, pour mon corps. Même un lien qui vous laisse et vous lasse de mille questions. Il n'est pas là pour vous enfermer. Il est là pour vous éveiller. Ne le laissez pas devenir une cage. Ne le laissez pas être une attente. Laissez-le vous révéler. La guérison ne passe pas par l'oubli, mais par la réunification. Et vous aussi, vous êtes cette armure et ce cœur. Vous êtes la source et la résonance. Vous êtes votre passé dans le présent, votre lumière qui se reflète dans l'ombre. Vous êtes la réponse. Et pourtant, vous cherchez encore. On vous dit d'attendre, d'espérer que tout viendra quand ce sera le bon moment, que la vie vous apportera ce que vous méritez. Mais pendant ce temps-là, la vie passe. Les jours s'empilent, les jours s'effacent, et on oublie d'être. On laisse la puissance nous échapper. On remet nos choix entre les mains d'un destin fabriqué, au lieu de reprendre ce qui nous appartient. Alors aujourd'hui, ne vous laissez plus happer, ne vous laissez plus bercer par les vendeurs d'illusions, ceux qui murmurent des promesses,
mais qui enferme dans des attentes creuses, dans des caresses vaines. Ne vous laissez plus berner par ceux qui craignent votre lumière, ceux qui voudraient vous garder dans l'ombre, parce qu'ils ont peur que vous brilliez trop fort. On nous apprend à avoir peur de nos ombres, à les fuir, à les taire, à les cacher. Mais la vérité, c'est qu'il ne faut pas les fuir. Il faut plonger dedans. Ne plus lutter, ne plus s'accrocher, ne plus s'anesthésier. Plonger, les yeux ouverts, le cœur ouvert, et voir ce qu'elles ont toujours voulu nous montrer. Parce qu'au fond de l'ombre, il y a toujours ce feu qui attend d'être allumé. Ne laissez pas les peurs du passé, les croyances que l'on vous a soufflées, les anciennes versions de vous-même vous ramener en arrière. Je ne veux pas être celle qui enferme, je ne veux pas être celle qui vous fait patienter. Je ne veux pas être celle qui nourrit l'attente, alors que la seule vérité, c'est que vous êtes déjà tout ce que vous attendez. Il n'y a rien à espérer, rien à atteindre, rien à mériter. Il y a juste ce moment, ce souffle, ce que vous êtes, ici, maintenant. Et quand vous le comprenez, quand vous choisissez de vous incarner pleinement, les ombres s'accrochent. Elles vont tester votre lumière, elles vont chercher vos failles. Elles essaieront de vous retenir là où vous avez toujours été. Parce que briller, c'est déchirer ce qui doit tomber. Parce qu'une âme qui se relève fait trembler les illusions. Alors ne vous laissez pas envahir, parce que vous êtes puissant. Et si aujourd'hui vous ressentez cet appel, si quelque chose en vous sait qu'il est temps, vous n'avez besoin de personne pour vous dire quoi faire. Ce que je peux vous offrir, ce que j'ai à cœur de vous transmettre, n'est qu'une vibration, une résonance, un déclic, une étincelle. Quelque chose qui réveille ce qui dort déjà en vous. Rien de ce que je dis ne vous appartient. Mais si cela vibre en vous, alors c'est que cela était déjà là. Il ne manque rien. Il ne manque que l'élan. Ne vous perdez plus dans la validation des autres, encore moins dans les promesses d'être payé par l'univers ou de manifester la mort. Car vous êtes la manifestation de cet univers. Vous êtes la source. Soyez juste, soyez vrai. Pas demain, pas quand quelqu'un vous le dira, mais maintenant. Parce que tout ce que vous attendez, vous l'êtes déjà.